Ubu nta n'ukuramuka umenga baje kudutera. Ademetre, ademetre. Oya, ni aemetre we umpe aemetre. Ivyo ngira murabizi. Turabizi cyane. Ariko rero ukuntu caje n'umurindi cazananye ni kiza caje giteye ubwoba isi yose. Mbe nawe niho? Ego bitabo. Amakuru y'imisi. Ndamahoro bitabo, ni impore nawe. Ego ni sawa kweri. Mbega ko ndababonye muje muzanye na Mayeso, muje muvuye hehe? Aho ubona nyene twari twiviriye aho hirya ku isoko gato, twariko turagenda tugana ku muhanda. None ivyo mwasomye biri hehe ko mbona atana kimwe mufise? Oya, kwari ugutembera nyene bisanzwe. Yego. Yego navyo birakenewe. Hanyuma rero kuko bisanzwe murabona iki kiza ca coronavirus. Ego. Caraduteye ingorane gose. Urabona caje gituruka kiva hariya mu bihugu vya rutura. Kiraza kirinjira muri Afrika, kiraza kirashikana no muri Afrika y'ubuseruko, marimari no mu Burundi ngo ba. Ivyo ngira murabizi. Turabizi cyane. Ariko rero ukuntu caje n'umurindi cazananye ni kiza caje giteye ubwoba isi yose. Akarorero ka hafi, uyu mugenzi wawe Maestro murazi ko ari umwe mu bakinyi barurangirana ngaha mu ntara ya Ngozi. Cyane gose. Yakinye mu migwi itandukanye na twebwe, ndetse wa mugwi wacu wa club Bank Touch Football Club akaba ariwe kizigenza. Urabona agize iminsi atajya hanze, yama yuriye indege yigira hehe agiye gukina. Mugabo ho coronavirus itereye yaratwononeye. Mugo rero je nibaza ko ibintu vya coronavirus nivyo bandanye bidusamaza gusa, ahubwo ico mbona ciza twokurikiza ajya amabwirizwa duhabwa n'ubushikiranganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya ikiza ruhonyanganda sida, ariko vya bikorwa by'iterambere ntitubishire ku ruhande. Ico nico. Yego. Murazi ko Club Bank Touch yihaye intumbero yo gukora ibintu bitandukanye, ibintu byo gukora imanza cyane cyane mukaba ndetse mengo musige muri babitumwa ko ngaha mu ntara ya Ngozi, bamwe no mu karere nama numva bagiyeyo, haba mu Kayanza, mu Kirundi, mu Yinga ni Bujumbura n'ahandi, reka n'abari hanze bashatse ngo barabikorako kuko urubanza mbona barukora neza cyane. Mbega we ko nawe nzi wayijemo imbere y'igihe, ikintu wobo uvuga ati warungutse muri Club Bank Touch cyo bari nk'igiki? Reka bitabo aho uvuga hajya burya inkuru mbarirana irutwa niyo wibone. Jewe ntaraja muri Club Bank Touch, nama numva bayihayagiza mama ngo ayiga ngo ayigisha ngo kudekora, ngo gutamba ngo ikirundi, mana yanje no kuririmba ngo byose birimwo. Ikitibagiwe coco rero ngo nugukinjika amawe ariko guteka. Jewe rero nahora ndavyumva ku matwi sinari bwavyibonere. Nanje rero igishigwa rimenetse aho ubona naruhutse ngiye ndishikirayo wa muntu nja kuvyirabira aho ubona nanje ubu. Yego. Ubu nanje sigaye nigisha abandi. Yego. Oya ni vyiza cyane. Burya jewe akeshi nkunze kubaza ivyo nzi nka mwarimu. Ndabizi nk'uwo mukinyi wacu Maestro nawe nyene yarahamenye bitari biki. Nubwo akina agapira nawe nyene nabonye azi guteka ubumuhaye intuze ya isake canke inka. Reka rumuntu yoja muri Club Banning Touch akagenda atamenye ikintu na kimwe. Oya kabisa yoba utarayizamwe ahubwo yarahombye. Yarahombye ahubwo narabe anyaragase hakiri kare nawe aze yibonera ivyo vyiza. Mugo rero mu ntumbero zo kuguma twikingira ca kiza ca coronavirus. Tuvuga ngo tubandanye dukora ariko dukurikize na ya mabwirizwa duhabwa n'ubushikiranganje bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya ikiza ruhonyanganda sida. Coronavirus ariyo benshi bise ngo ni COVID-19. Jeho naciye ndayita ngo ni COVID 900. Mugo nije nayise COVID 900. Burya rero iyo ngo umuntu ngo agize akinonora imitsi canke agakina muri rusange ngo bituma agira iki? Reka ndamubaze Maestro, burya arashobora kuba abizi ko byinshi. Yego, bituma agira amagara meza mvema. Kubera na bino ibigwara bitandukanye nkuko ubonye ushobora gufata. Neza cyane. Nuko bimeze vema. Hanyuma rero mugabo imbavu y'ivyo hari ibintu twe twumvise. Murabona ko Club Bank Touch isanzwe ari imwe mu maklub yugurutse akunze no kwegera abantu canke akanahanura, kuko muri make bayita abatazi abatumva icongereza, naho twagiriwe amahirwe twe tugaca ku ishure. Bank Touch gisigura urumuri. Mu ntumbero yo kugira tube urumuri tumurikire abandi urundi rwaruka. Bavuga ko ngaha mu ntara ya Ngozi aribo baje kwisonga. Mugo turavye imigambi Club Burning Torch ifise, turashobora gusanga mu Burundi buzima atabandi bafise imigambi nk'iyo Club Burning Torch Oya, reka. ifise. Burning Torch yo ngaha mu gisagara ca Ngozi iracari ya mbere, ndabarahiye. Rego reka rero ukuvuga menshi siko kuyamara, reka tubandanye tugenda ndeke no kubatesha umwanya Yego, w'abari mwigiriye. Reka tubandanye. Je nibaza ko ari ejo canke ari hirya y'ejo turashobora kubonana kandi tugasubira. Yego, tuzoba dusubira tugira gutya. Sawa sawa, nta gukora nako. Ubu nani ukura mu kazi umenga yaje kudutera? Oya, ni 1 mètre we, umpe ni 1 mètre. What? Oyo. Rega Mungu cakizaho kiziye ngo tugira guca. Ndagushikira ga. Ati neza. Cyane. Amakuru y'imisi ga. Wa musore. Makuru. Mana. Oya, banze. Heruka duhurira muri club ubu biri gutega. Aha mutama. Kweri je mvuye nyene mu kadiri. Naronse akarakariya mu kirundi. Ntubizi? Kutari wa. Tamba. Kajanye n'ibiki? Ndabiheruka cyane. Kesha nyene Club Burning Torch. Oya. Wa mujenewe ndavyibutse. Uzire n'amakuru. Burya ubu ibyiza dukora muri Burning Torch sinobikubwira. Sinobimara. Barira no. Izina rya Mungu. Nivyo wibonera. Sagaseseshwa mood. Ihera. Y'umupira y'ipantaro. Bona ko sigaye nambara ikanoti. Wamperuka nkifise ibikatu. Nagira n'igisenye nuko n'abaheruka kera. Oya siko. Ubu yambara ipapa. Ubu namba. Ubu bya bigatu byaragiye. Nakurata wahogo. Ngira urabibona. Gashakoshi. Ngira urabona. Uba wa demetre. Ni 1 mètre coronavirus. Ni 1 mètre. Andanya rero siko. Urumva je uko mbaye ndabikesha Club Burning Torch. Muri dekoro yiwanje. Ndigituma ko ndakurahiye. Niyo mpamvu twahuriye ryari aha mu Kirundo aha nyene hakurya. Yo, harya nawe wabonye i Bujumbura mu Kayanza batabonye Jostel mariage na dot dekoro kuri yo du jour bimbazi bamwitwa Stella. Burya rero hajya ukuruka Yannick no utamenye je naba nababwiye kandi amajyambere imitwe ikora Yego, bariko mu burya rero barimo tugenda. Twego tugenda. Oya, reka tugende dusangire. Oya, reka dusangire, reka tugende twanerukana na kera. Yego.